¡Qué show! Pero como todo. What's boy? What's good with the Supra? What's the word? Ocupamos un corte de pelo, mis amigos. Pero como todo. A la verga. Se tiró el agua o algo pasó aquí. No encuentro nada de tomar, mis amigos. Así que, oh, encontré algo. When are we racing again? What's up, my boy? Fuck. When do you want to smoke me again? What's up? KV Tune. When do you want to give me the gap insurance, the gap insurance again, my boy? Mañana me voy a cortar el pelecillo ya, mi gente. ¿Qué onda, papu? ¿Qué onda, paparush? Mi compa. Ay, güey. Aquí andamos, mi clica. En su humilde casa. How much horsepower? I don't know. KV Tune. How much horsepower are you pushing? Mi compa smoked me en un Honda. En su Civic. Right? ¿Host tour right now? No, porque está dormida la clica. No, I'm on a live. ¿Quién es un barber? You work in San Dimas? No, I don't work in San Dimas. Mi compa que me hace wrap los carros vive en Salinas. No, no, no. Trabaja en San Dimas. The Alien Story. ¿Quién quiere escuchar una historia de aliens? Ahorita no tengo ya. Esa fue mi última historia de los aliens, patrones. People wants to hear historias de aliens. You haven't told me your alien story. ¿No? Dice mi vieja que porque ya no las he contado. Las historias de los aliens. De los aliens, dice. ¿Qué onda, mi compa Wiso Boy? ¿Cómo está mi compa Huizo? ¿Qué dice el viejón? Fíjense que yo siempre agarro un low fade. I always get a low fade, pero me estoy dejando crecer el pelo. Entonces, voy a agarrar un mid fade, se me hace. Cuéntale la del carro, when I got you mad. No, ¿qué voy a contar? Esa pues, Bob. El Bob. He's like, cuenta una historia del carro, when I got you mad. ¿Cómo ves? El Bob cuenta las historias perro, la neta. Así es, mi clica. Saludos hasta Ciudad Juárez. El greñas me van a decir, afirmativo, mi señor. El greñudillo. Está bien. Puro una cosa y sonora, dice por ahí un camarada. Es todo, mi viejo. Un fuerte saludazo para toda la raza, toda la clicona de Nacosari Sonora. Cuenta una historia, güey. ¿Cuándo la ruta? ¿Cuándo vamos a la ruta, mis amigos? Ustedes digan. Ando con la lombriz de que quiero vender el Jeep. Me quiero deshacer de ese Jeep. Pero porque me quiero comprar una troca, mis amigos. Una Raptor. Para ir a la ruta más chingón. Para rotear a gusto. Saludos desde Portland, Oregon. Un saludazo hasta Portland, Oregon. How much what? Sácale el precio. Let's have a shave challenge. Ya, Gus. El Gus ya tiene como meses que no se corta el pelo, mi Gus. Que no se corta la barba el viejo. Raptor Gang.
La historia del casco, patrón. Del casco. La historia del casco. ¿Cuál es la historia del casco, viejo? A ver, a ver, a ver. Recuérdame un poquito la historia del casco. ¿Cuál será la historia del casco? ¿Cuál será la historia del casco, viejo? Ya me dejó pensando. Mopars. What's up with the Mopars? Saludos, viejo. Un paro. What's the paro? Un saludo hasta Visalia, California. Visalia, California. We are about to. Así es, mi clica. No que dormías encuerado, viejo. Oh, pues quién dijo que ya me voy a dormir, cabrón. ¿Y quién te dijo cómo ando durmiendo, cabrón? Ay, no. What the fuck? La historia del casco del compa Cato. ¿Cuál será la historia? Oh, cuando iba bien en vergüenza. ¿Ah? ¿A quién? ¿Al Bobby? No, ese no es el Bobby. Saludos de Chihuahua, mi raza. Es porque mi compa dice que mi compa Checo, ese día fui a visitar a un camarada, fuimos a visitar a mi compa Chonchis aquí en Lake Ozone, y íbamos a unas carreras, y ya pues cuando íbamos en camino a las carreras, mi compa Chonchis iba en su Trackhawk y yo iba en mi carrillo, ¿verdad? Y íbamos, pues me chingó en su Trackhawk, el viejo me chingó. Pero pues íbamos en vergüenza, y cuando yo voy en vergüenza en el carro, traigo a dos camaradas atrás y a mi compa Checo enfrente. Y cuando voy en vergüenza, el compa Checo me quiere decir algo. Y cuando me quiere decir algo, su carnal, el de atrás, le dice: ey, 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 Checo, ahorita no le hables, no le hables para nada. Ay, güey. No le hables ahorita. Estaba paniqueado el compa Cato. Yo no chito en gordito, of course I know him. Claro que sí. ¿Qué tal ese vato, amigos? Diciéndome, que tú no duermes encuerado. Verga, pues ¿cuándo hemos dormido juntos? ¿Cómo es este vato? ¿Qué vato? Dice, ey, que tú no duermes encuerado. Verga, ¿quién te dijo? ¿Cómo es, wey? Hell no, what the fuck. ¿Qué tal ese vato? Ya no dijo nada, no sé ni qué vergas es. Ay, güey. ¿Cómo ve, patroncito? La que sí quiero contar es la historia de los jotos, mi compa Bobby. ¿Cómo ve, mi compa Bob? ¿Contamos esa historia o la guardamos para el otro fin de semana? La historia de los Gators. No, mi compa Bobby, esa historia sí estuvo perra, pero. Pero es capaz que lo divorcian a mi compa Bob. Y pues no queremos decir una historia así. ¿Verdad, mi compa Bobby? That's right. Pero está perrísima esa historia, mis amigos. Tal vez un día por pay-per-view sale. Ay, güey. I think it was Bob. The one. Esa yo me la sé. Ay, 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 perro. Ah, qué mi compa, está perra la historia esa de los cotones, la neta. Con todo respeto para la raza Gatorade. Pero sí, está chida la historia esa. ¿Cómo ves, mi Bob? ¿Qué dice la raza? Pero tenemos que meter al Bob para que cuente la historia perra, como en realidad fue. A ver, vamos a ver si está el Bobby. Me dan ganas de empezar a contar porque el Bob a veces como que se desespera y no le quiere contar bien. Bob. No, no, no. Bobby. I'm not gonna fucking say shit, fuck you. Nada, patrón, búscale. ¿No quieres contar esa historia, perro? No, güey, otra, güey.
Eso está buena, güey. No, estás bien, güey. Eso está buena, güey. No, fuck no. ¿Cómo otra, vamos mejor a la vez. Historia, papi? Ahí quedó el Bobby, no, es que no la quiso contar el Bobby. Es que yo les dije, esa historia está perra, mis amigos. Es una historia de tres jotos. No, más de tres jotos a la verga. Había más de tres a la verga. Estaba perra. Ay, güey. Estaba perrísima esa historia, loco. Se me hace que se las voy a contar por pay-per-view. ¿Qué tal te pone esa madre? Pone chida, pone chida. Se cortó, dice el Bobby. Que se va a andar cortando, verga. Pero está bien, no lo voy a contar hoy. Pero si la raza sigue insistiendo, la voy a tener que contar, viejo. Pues, ¿qué andaban haciendo? No, les cuento. No andamos haciendo nada malo. Íbamos pasando. Aclaro, mis amigos. Íbamos pasando por Toluca. A la verga. A ver, vamos a ver quién se puede meter por aquí. Bob Galvez. Bobby. That's why. I'm driving, that's why. Oh, you're driving? Yeah. You're doing Uber right now or what? No. No, güey. ¿Cómo ves con mi Bobby? No, esa no, güey, otra, güey. Tranquilo, tranquilo. No te espantes, vergada, no te espantes. No, güey, no me espantes. Estoy hablando de eso, güey. No le tengo miedo ni al diablo, patrón, pero esa no. Esa no, güey. Neta, güey, esa no, güey. Otra, la mejor, la del carro, güey. ¿Cuál carro, cabrón? Cuando te dicen enojar que prendiste el calentón. Esa no está chida, güey, esa no está chida, güey. ¿Cómo, güey? Ok, bro, otra, la de del... Que no está chida. Ok, la del... ¿Cómo fue la otra? La de los gotos, la de los gotos. No, meterla de esa era para ti. Te puedes patear. Ay, mi Bobby. No, no, buddy. Está perra la historia, ¿no? La otra. No digo, güey. Otra, porque no tienes acelerado, loco. Ahorita le vas a contar otra, de mata. Dice, otra, porque... Se espanta. No, aquí no, el Fer. Ay, güey. ¿Cuál es la del Fer? ¡Oh! ¿Te acuerdas de ese morro, la del Fer? ¿Te acuerdas la del Fer? La del Fer, no. Aquí la gente está diciendo que los Jotos, güey. No, ¿cuál es Jotos? Ni los conozco. Dice el Torito, fuck. Dice el Torito, la de los Jotos. Dice el Torito, ¿con quién quiere el Joto, pues? Contigo, cabrón. No, el Joto no quiere con nadie. No, pues. El Joto no quiere con nadie. La voy a contar muy mal, leve, usted, patrón. La voy a contar leve. Usted se confundió muy mal, leve, patrón. Leve. So, Washington. Tocábamos en una banda, yo y mi compa Bob. Venimos en camino para casa hoy. Yep. Venimos en camino para casa. Y nos bajamos en la... ¿Dónde nos bajamos, Bob? En la primera, la en la... En la primera y la... Fourth. En la primera y la cuatro, por ahí nos bajamos. Y mi compa Bob viene manejando. Y yo vengo de copiloto. Entonces, vamos pasando por una luz, ¿eh, Bobby? Yes, sir. Pasamos por una luz. No, te puso en rojo. Ahí en la... sí, no estaba en verde. ¿Cuál calle es esa? ¿Cuál calle es esa? La de la Footballers, patrón. Junta la bus, junta la bus. Ahí en la Footballers. Yeah. Era ahí mero. De repente estamos ahí en la parada del bus y está lleno de viejas. Pero ojo, no eran viejas, mis amigos. Ey, patrón. No eran viejas y empiezan a mover las nalgas y la verga. Y que pasen sin que la verga. Sí, mi compa Bob viene manejando y me mira y yo lo vio a él y le digo, no. Nah, ey, nos pelamos, patrón. Nos pelamos, nos metemos al ladito. Sopas, que viene un security, Bobby. Sí, ey, ¿tú crees que fuera, viene patrón? Viene el del shopping center y se parquea atrás. Y nos dice el vato, ¿qué están haciendo aquí? Y en ese tiempo, enfrente de ahí, vivía un camarada que toca la tuba, mi compa Rata.
El mom le dice al Hey, vato, wait. oh no, we waiting for my mommy. He plays the tuba, we want to go play. Hey, El pero tú vato quieres que regresara, güey. El vato dice, Patrón. no, eso es mentira. Ustedes lo que están haciendo es prostitución, eso es ilegal. Van a ir 3 años a la cárcel. Cuando dijeron que van a ir 3 años a la cárcel, a la verga. El Bob. Písale, carnal. Cuando dijo van a ir 3 años a la cárcel, el Bob ni siquiera había salida. Y se salió vámonos. En vergüenza, la verga. Cruzando camellones de la verga hoy. Yes, sir. Hey, lo más perro es porque el vato cuando el vato dijo, no, ustedes están mintiendo, cuando el vato dijo, hey, ¿qué están haciendo aquí? ¿Qué están haciendo ustedes aquí? Y dice el Bob, we waiting for my homie, he lives on the street, he plays tuba. Nada, patrón, usted quiso que me regresara, ¿eh? No, patroncito, qué buena viéndolo historia, bien, viejo. Patrón. No, no, el no. Patrón, Ya casi. El patrón miró, miró los jotos. No, el vete a la verga. El copo no, miró los jotos moviendo las nalgas y... Nah, that was it. Buster a bitch, you were driving, bitch. Hey, but you told me to come back, asshole. No, te dije que estabas manejando, Bobby. Sí, pero era tu carro, patrón. Dice, no, dele. No, esa historia estuvo perrísima, viejo. No, aparenta se estuvo que cuando, después de ahí, después, acabando ahí, nos fuimos a contar mi compa la rata, el que toca la tuba. Y se le empezamos a contar a ese güey, y fuck, nos cagamos de la risa, casi nos miamos de la risa a la verga. Just cracking up. Chico de la verga. Ya está mi Bobby. Ya está, patrón. Ahí quedó la historia. Hombre. Medio bien contado. Medio, wey. Porque... lo truquearon bien, bien machín, patrón. Cuéntale las del pollo asado, pues. Tú te las sabes, tú eres el que... Tú aviéntaselas, güey. Tú estás bien perro. Ese es que perro mi compa también. Bobby... El compa Bobby creía que era una... Creía que era... No, es que antes, ¿por qué te sentías así, Bobby? ¿Cómo? Porque eras mamón, pues. No, ¿qué pasó, patrón? Sí, eras mamón, perro. Sí. Oh, ya me acordé por qué. Es porque este vato... O sea que vivía en sus apartamentos y el vato no le gustaba que llegaran y le pitaran porque su manager se enojaba. ¿Edad? Yes, sir. Pero no había ni siquiera un lugar donde parquearte, eso llegabas y el Bobby todavía quería durar 40 minutos en salir. Y salió mi Bobby y pues el aire no servía. Se fue hasta Riverside el Bobby con hasta el no, paraguas sí de Riverside servía, con el aire. Wey. No, pero, sí servía. Tú le pusiste caliente, güey. No servía, güey. ¿Cómo yo te voy a hacer eso, papi? ¿No? No. La risa. No, hombre, ese día dice, ahora sí me la va a pagar. Vámonos. Ey, recio. Perro, dice el Anthony que cuentes cuando tomates la hielera. ¿Cuál hielera, güey? No sé cuál hielera. Mejor cuéntale la del muertito. La de espérenme. Oh, de la tarola. I don't like dealing with dead people, buddy. El dead people. No, hombre, yo estoy muy fucked, bro. I hate that shit. ¿Pero te espantaste o qué? No, güey, lo más verga. A mí no me gusta andar en donde hay muertos. That's pero, not my thing, patrón. Pero sentiste que el muerto se iba a levantar o qué vergas, güey. Sí, güey, no mames. Dije, este güey va a venir atrás de mí. Nah, ay, güey, estos vatos estaban tocando en un rancho. ¿Dónde era, perro? Allá por Perris, ¿no? Por lejos. Perris. Ya era Perris, patrón. Estaban tocando en un rancho con la banda y que era un estilo México, pues, tienen el muertito, tienen la casket open. So, el Bobby lo dejaron atrás. Right, Bobby? Ya, yeah, no mames, güey. Y que la rata, el tuba player, la rata empezó a correr. La rata empezó a correr. Y que el Bobby venía atrás con su acordeón. ¡Espérenme! ¡Espérenme! Puras de Chucky con mi compa Bob. Yeah. Tuvimos muchas experiencias perronas, ¿sí o no, viejo? Yes, sir. Hey. ¿Y las que faltan, edad, perro? ¿Qué, perro? Y las que faltan, digo. Y las que faltan, así es. Yes, sir. No, está bien, pero patrón. Sí.
¿Todo bien o qué? También tenemos en tenemos disponibles a historias también en YouTube, ya están en YouTube, ¿verdad? En el la del blog. ¿Te acuerdas? La del marihuano. Ya hola, tenemos la marihuana. Historias. ¿Cuál es la historia que pusimos? La de cuando lloraste. La de la marihuana, when I got high. When I got high. Eso estaba perro también, güey. Fuck. Te salí. Ey, ¿cómo te salí? ¿Oso o qué era? ¿Un pinche bear? Cuando te me quisiste arrimar, que te andaba comiendo. Oh, si eres un oso, perro, te creías un oso. Sí, oye. ¿Qué sentiste tú en ese momento, perro? Cuando empezaste a actuar como un oso. Hombre, loco, andaba bien loquísimo. Nunca había estado tan loco como ese día. Nunca en mi vida había fumado, güey. La neta, andaba en otro mundo yo. No, mi Bobby. No, ese sí estuvo grave, güey. Me traes una lloradera como un niño, viejo. Ey, ¿qué pasó? ¿Por qué llorabas, pues? I was tripping out, buddy. Ya te dije, güey. Como un bebé. Y luego me ponías música y te la apagaba. Sí, yo te ponía musiquita para que te pusieras al tiro, pues, pero... A los cachorros y no, ni así, ¿no? Ni así, viejo. I was in another world, buddy. Tú, buenas andaba historias, mal. Viejo, la neta, está perrísima esa historia. Cuando lloraste, se me hace que esa la vamos a hacer en una película y la vamos a poner en pay-per-view. Ya está. Esa sí está perra. Sí, yes, sir. Ay, güey, tengo calambre. Cuando fumaste, que nos quedamos a dormir en tu casa, tú, yo y la rata, andabas bien asustado por... ¡Oh, cuando fueron al Jack in the Box! Sí, no, esos güeyes, güey, andaban bien mal también. A ver, espérate, te voy a poner aquí al Anthony, ¿ok? Ok, Aaron. Okay. A ver, Anthony, ven para acá. Ay, hijo de la reata. ¿Dónde estás? Lua. A ver, maldito. Hijo de la riata. ¿Qué onda, perro? What's up? What's up, nigga? Cuéntame, pues, esa historia cuando estábamos en el box. Cuando estábamos allá, perro, aquí ando, mira. Aquí ando con mi canal, haciendo que manda un toque el perro. Mira, perro, yo me voy a chingar un dab ese rato y se me enfrió la verga. Ey, güey, qué pendejo me puse con esa madre, güey. ¿Te acuerdas que casi me caigo para agarrar la pizza, güey? Hijo de la verga. Ey, ese día, güey, nos pusimos bien marihuanos, güey, después de la banda, güey. Y el Bob no fumaba, güey, casi. Y llegamos y el Bob bien exagerado a la verga. ¿Qué dijo el Bobby? Ey, güey, por favor, no hagan ruido, güey, que mi manager es bien culera, güey, que no sé qué. Y todos bien callados, güey. No, Simón, güey, susurrando y la verga. Y llegamos y la rata conecta un Super Nintendo y empieza a jugar Mario Bros, güey. Y yo con él, con la rata, ¿verdad? Y luego nos dio hambre, güey. No había nada que tragar en el apartamento de ese güey. Y de repente que sale una abeja. Y el Bobby marihuano, güey, que se panica. ¡Que sale una abeja! Una abeja, güey. Y que se alienta, güey, que tumba la hielera y el microondas y un ridajero a la verga, güey. ¡A la verga! Y de su puta madre. Y vino casi la manager a cagarle el palo por el ridajero que hizo. Y según nosotros, que no teníamos que hacer ruido. Y que nadie se quería atrever a manejar al Jack. Nadie, güey. Y el Jack estaba a la vuelta de ahí. Estaba a la vuelta, güey. Y luego estaba un retén y el Bob estaba manejando, güey. No tenía licencia ni papeles. Y no sé qué él debía, el güey. Tenía un warrior, no sé qué verga. Ay, y luego digo, güey, sácale la vuelta, güey. No seas mamón, güey. Y agarra la cruz, güey, así que tiene colgando en el espejo del carro. Y le dice, mira, güey, yo le voy a pedir a Diosito y nada nos va a pasar. El hijo, no seas pendejo, güey, date la vuelta. Y que le da derecho, güey, que se mete el retén y no nos paran a la verga, güey. Le digo, te pasaste de verga, güey, no mames. Ay, güey. Hijo de su puta madre, güey. Dice que llegó la policía tocando la puerta, dice. Sí, fue un desvergue, güey, con ese güey. El rato también era bien mamón, el güey. Maniaco el perro. Pasaron de verga, güey. Qué buena historia la verga, loco. No, hay varias con el Bobzilla. Es una chulada, sí, no, el Bobby. Sí, güey. A ver qué día nos juntamos con el Bobzilla. ¿Oyes, perro? Qué show. Sin decir nombres,
¿Es verdad que uno de tus compañeros que antes cantaba contigo, que... ¡Ah! Ok, sin decir otro nombre. Sí. A ver, síguele. Que el vato pues se la pasaba preguntando por secretos para cantar chido, pues. ¡Ey! Y que un día un vato llegó y que le dijo, ey, ¿sabes qué, viejo? Si te pones mayonesa en el culo, vas a alcanzar notas perras. Ey, y que el vato se ponía mayonesa en el culo todas las noches. Y que tenía que ponerse una alarma a las 4 de la mañana y tragarse 2 huevos crudos, güey. ¡Qué raza, güey! Y el morro, pues, estaba medio inocentón, güey. Puso la... la se